todos, soy BJ y esto es Lunis y Acción. Hello everybody, hoy os traigo algo que es mágico en el cine. Pero de verdad, ¿qué es mágico? Son los efectos de sala o los efectos Foley. Diréis, ¿qué es esto de los efectos Foley o folio? Como se diga, pues consiste básicamente en hacer ruido. Venga, ya está. Bien, pero no os penséis que hacer efectos de sonido es así porque sí, improvisado. No. Se tiene todo bien planificado. Mirad. Sí, amigos, esto no es solo ruido, es hacer ruido, pero con sentido. Cualquier cosa vale, un silbato, un coco sin sonidos. La peli vale para poco. Hoy vamos a contar una historia y no va a ser nada mala, pues la haremos con los efectos de sala. BJ, bien. Oh, me he quedado sin regalo de Reyes. Adiós, bonita. Te echaré de menos. Bien, como os he dicho, cualquier cosa sirve para hacer vuestros propios efectos de sala. Por ejemplo, si yo cojo un par de cocos con un poquito de arena, puedo hacer el sonido de un caballo. Preguntad en casa a ver si tienen un par de cocos, bueno, esto es un coco partido por la mitad, para hacer vuestro propio caballo. Continuamos. Si cogemos una cortina, podemos hacer el efecto de unas espadas desenvainando. Con un par de cuchillos podemos hacer el sonido de una pelea de espadas. Y con un silbato de émbolo como este, podéis hacer un sonido muy gracioso que seguro que cuando lo toco vais a reconocer para qué sirve. ¿A qué os suena? Sí, a cuando alguien se resbala con una cáscara de plátano. Bueno, a ver, esto es un plátano entero. La gente no se resbala con plátanos. Así que me lo voy a comer y os enseño la cáscara. No me lo voy a comer porque tenga hambre, que también. Cuando no tengo hambre también me los como, pero porque está muy bueno. Este se resiste, ¿eh? Mirad qué bien suena. A comer. No se juega con la comida. Pues eso, que tenéis muchísimas cosas con las que hacer ruido. Y es súper divertido. Te partes la caja, de verdad. Bueno, también si os gusta masticar fuerte, podéis hacer sonidos desagradables. Esto es lluvia, por ejemplo. ¡Qué asco! ¡Ay, qué bien! ¡Por fin puedo andar! ¡Oh, fijaos! ¡Los pajaritos! ¡Oh! ¡Maldita vida! ¿Por qué me has hecho esto? ¡Se le acabó la pila! ¡Me encantan los efectos de sonido! ¡Qué descanso! En el cine no siempre podemos grabar los sonidos directamente desde la cámara, sino que hay que recrearlos y para eso están los efectos Foley o efectos de sala. De hecho, hay personas que se dedican exclusivamente a crear estos sonidos. Se lo pasan muy bien, ¿eh? En animación, por ejemplo, tenemos que recrear absolutamente todos los sonidos, incluso las voces de los personajes. Bien, para realizar los efectos de sonido, los efectos Foley o los efectos de sala, son necesarias varias cosas. Para empezar, los micrófonos. Tenemos distintos tipos, como por ejemplo este es el micrófono de la fuerza. No, este es el micrófono que se usa normalmente. Este es Omni, O-M-N-I, no Omni, omnidireccional, ¿vale? Que eso significa que recoge sonido de todas las direcciones. También lo podéis usar, aparte de como espada láser, para plancharos el pelo, ¿vale? Mirad, esto va tal que así. Pones la cara en la mesa, coges así y enrollas. Lo bueno que tiene es que no te quemas y te coge el sonido que no veas. Suena a pelo. Luego ya lo que salga el rizo, eso es otra historia, pero bueno, por lo menos te llevas un buen rato. También tenemos micros direccionales, como los de OT. Yeah. Eres el lápiz que pinta papel. ¡Qué bonito, tío! Claro, pero los micros así tal cual no sirven. Necesitamos una mesa de sonido a la que se enchufa, ¿vale? ¿Veis? Aquí está enchufado, tengo un micro por ahí, que es el que me está grabando ahora. Y de aquí va una señal de audio directamente al ordenador. Y así es como se graban y se meten en el ordenador y se procesa y... cosas técnicas que si queréis lo preguntéis en casa cómo va y en el cole. Y si no, pues estudiáis carrera. ¡Qué descanso! Pero no os preocupéis porque aunque todo esto sea un poquito caro, podéis grabar vuestros efectos de sala o Foley con dispositivos móviles como esta tablet que tengo yo aquí. Bien, veamos un ejemplo con Lunis de leyenda de cómo poner efectos de sala en una animación. Veamos en este caso al personaje de Isidro con su tambor. Como podéis ver, como su tambor es de dibujos, pues no suena. No como este que tengo yo aquí, que sí que suena. Pom, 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 pom. ¿Habéis visto qué fácil?
Bien, vamos a ver ahora un vídeo en el que vamos a poner todos los efectos. Mientras veis la animación, vais a ver al otro lado cómo los voy haciendo yo. ¡Vamos a ello! Bien chicos, pues esto es todo. Como podéis ver, podéis hacer vuestros propios efectos Foley o efectos sala con elementos que tenéis por casa, que tengáis por el cole, que encontréis por la calle, vamos, con lo que tengáis a mano. Recordad que como siempre os he dejado en el link de la descripción materiales para que podáis hacer vuestras propias manualidades. Y ya sabéis que me encanta, que adoro que me mandéis vuestras creaciones, me las pongo de reproducción todas las noches antes de dormir, o sea, no me puedo ir a la cama si no veo vuestras creaciones, así que ya sabéis, mandádmelo al email que os dejo justo debajo o mencionadnos en redes sociales. Hasta el siguiente. Luis, ¿te has comprado un silbato de émbolo? Sí, es genial. A ver cómo funciona. Es muy fácil. En cuanto lo hago sonar, la gente se cae al suelo. Mira. Vaya, me he resbalado. Es para el silbato de émbolo. Mira. Oh, vaya, otra vez. Sí, es para el silbato. Pues entonces para, porque ya me has tirado varias veces. Jo. Luis, me estás bajando. Luis, para, que me estás bajando. Luis, para. Si te ha gustado el vídeo, suscríbete, dale a like y deja un comentario. No te olvides, díselo a tus padres y seguidnos en redes sociales. Nos vemos en el siguiente.